Hello, good morning. Dakemna sakantikon rimchaksotaie angni gitalgipa video-na. Dakeming da·alde angni ma·drang mahari bakdilrangona re·baaha, jean man·kin mahari ong·a. Dakeming nokchame desari chamkong mahariona sokangengana. Unona chinga re·baaha. Dakeming video-rangko namnikenchim ong·ode like ka·na aro gitalgipa mande ong·e angni video-rangko nichenge ong·ode subscribe ka·na gita gualpanabemo. Dakeming adita man·a dipet anga na·simangna video clips-rangkoba mesokatgen. Unigimin da·o chinga joljol ia angni ma·drangrangni nokoni re·chakatna gita am·engaha. Na·simangna man·a dipet mesokatnamo. Bye bye. Gario re·baenga bostu ra·bagiparangde. Ia somoio man·kin mahari, iani gisepo adita sal somoirangoni ini bisa ia somoio, ia somoio na dona nangao. Ia somoio chingni kamo na·simangni kimkro sokbae ia chingni chanchianio na·simang dal·begipa biaprangoni, sepang dandanoni ong·jamaina. Dingtang dingtang jat maharirang ong·naba donga. Indiba ia somoio chingni nokni kamo sosialo indake sokbaanina pilak maharirangko ia somoio anga rimchaksoa. Na·simangni chingni nokona re·bae ia chanchianio bakko ra·panina pilak songsul noksulrangni manderangkoba jat maharirangko noska a·bachang ong·jamaina, tariani ong·jamaina, gimikkon anga rimchaksoa, na·simang sakantikon. Hello. Isolkoba. Isolko